Durung puput bandé istri mabawa. Inggih. Sadurungé puput I Jero Bendésa Watu mabaos di kala punika. Saget asuné nyakali. Tan dugi ngraris wénten asu sané mamunyi saha nyakalin swaranipun di kala punika. Ciri ada tamiu teka. Riantukan kadi asapunika kawéntenan cecirennyané, nanika macihna wénten tamu sané pacang ngrauhin. Bandé solanang raris nyagjag. Gelisang carita caritayang titiang. Rikanjekané punika ngraris I Jero Bendésa Lanang nyagjagin kawéntenan sang wau prapta. Tengkejut dané manyingakin. Disasampuné I Jero Bendésa sampun prasida ngantenang sang wau prapta punika. Wih, Déwa Ratu Agung. Katenggama kawéntenan anggan Ida I Jero Bendésa. Parekan Ida Jaya Prana. Rauh tangkil. Riantukan sang sané ngrauhin punika tan wénten tios, wantah parekan ia I Nyoman Jaya Prana. Gegesonan Jero Bendésa né nyapa. Mawasana ngagesonan pisan I Jero Bendésa, nyagjagin kawéntenan sang wau prapta, sang maraga tamiu. Mai Nyoman dini malinggih. Nah, saha nglantur I Jero Bendésa mabaos, nah, niki nén malu Nyoman, Nyoman Jaya Prana, mai nén malu dini negak Nyoman. Apa mirip ada sarang. Menawi wénten sané gumanti saratang Nyoman tekéning gelah, mangdané sida Nyoman ngapiterangan kapidurus Nyoman Jaya Prana. Nyoman nampa titah Ida. Inggih. Riwus puput kadi asapunika baos I Jero Bendésa. Ngraris prasida kacawis antuk I Nyoman Jaya Prana. Singgih nawegang titiang ira Jero Bendésa. Sapangrauh titiang wantah ngamargiang titah Ida Anak Agung. Nikain bapa mangda uning. Yén manut pucuking tatujon Ida Anak Agung, saha sapangrauh titiang dados duta, mangdané sida I Jero Bendésa weruh tau manut sakadi titah Ida Anak Agung, pinunas Ida Sang Narapati. Bapa nyadia ada Nyoman walang ati. Riantuk kadi asapunika manut atur sang maraga utusan, ngraris katimbal antuk I Jero Bendésa. Nah, niki nén malu Nyoman Jaya Prana. Yén suba kita nyén raos I Déwa, bapa tuah sida nampi. Sida bapa lakar ngisi. Jaya Prana nuli raris matur sembah. Ngraris dikalané punika, ya I Nyoman Jaya Prana nyakupang kara kalih ngaturang sembah pamekas ring I Jero Bendésa. Rauh titiang pedek tangkil. Singgih nawegang titiang pamekas ring Jero Bendésa. Kawéntenan titiang rauh pedek tangkil ring galah mangkin puniki. Ngaturang lingga tangan. Nénten ja wénten tios wantah titiang kautus makta makadi swala patra lingga tangan Ida Anaké Agung. Apang ledang bapa nrima. Sapunapi antuk Jero Bendésa mangdané sida nampén nrima kawéntenan swala patra. Nika bapa. gesi. Inggih puput wantah kadi asapunika kawéntenan titiang dados duta makta swala patrané puniki, né mangkin kapidurus cingak-cingak dumun jero bendésa. Manyerahang bendésa lanang manampénin. Disasampuné prasida kasuksrah ngeninin indik kawéntenan swala patra. Sampun ngraris prasida katampén kalungsur olih I Jero Bendésa.